Moien, dës Kéier geet et richteg lass. Mir fueren duerch déi schéin Alpelandschaft vun Éisträich, mat vill Natur, spontane Stoppen an engem gudde Stéck Aventure. A wat eis ënnerwee geschitt ass, dat gesitt der am Vlog, wann der bis zum Schluss dru bleift. Mir hunn déi éischt Nuet iwwerlieft. U sech war et och guer net esou schlëmm. Et war e bësse kal dat Ganzt, oder? Jo, et ass gaangen. Et ass gaangen, gell? Ënnert den Decken. Also mir hunn eemol eng richteg Bettdecken, zwou Kuscheldecke plus Schlofsak. War am Fong u sech ganz waarm. Voilà, haut hu mer vill um Programm, mir gi vill Saache kucken. Soen iech déi Schungpouches, déi riets an déi lénks ass dat bescht wat et gëtt. Ganz einfach d'Trap erop goen, d'Schung ausdoen an dann propper eragoen. Ass top. Maachen der Madame e Frühstück. Bitteschön. Sou, den Auto ass gepak. Ech hunn de Moie meng ech mäin Handy leie gelooss, dat heescht ech ginn eng Kéier kucken. Sou, Mission accomplished. Kuckt iech dat doten un. Et ass einfach esou geil Wieder. E bësse kal zwar, mee et geet awer. Um nächste Spot ukomm. D'Sarah mécht sech nach fäerdeg prett. Ech kann iech eng Kéier weisen, wéi et hei ausgesäit. Mir sinn hei wierklech emzéngelt vu Bierger. Also an déi Bierger sinn och ultra héich. A mir musse lo an déi Richtung trëppelen. Et sinn e puer Kilometer bis bei de Séi, mee dat hike mer lo. Sou, mir trëppele lo, mir zwee. Also, dat ass zwar alles bësse blöd, well mir krute lo schonn oft gesot, dat D'Saison eriwwer ass an d'Saison geet och réischt am Mee lass an dofir ass ultra vill zou. Mir wollte lauter sou Holzweeër maachen zwëschen de Schluchten an esou weider, mee déi sinn anscheinend all zou bis Ufank Mee. An och elo hei deen Hike wou mer hei maan, normalerweis kann een sech e bësse méi no parken, mee deen ass och am Fong zou, dat heescht muss een e bësse méi wäit trëppelen, wat elo net schlëmm ass, mee mir erhoffen eis dat zu Slowenien e bësse méi op ass. Dat gesi mer dann, wa mer do sinn. Mee mir maachen dat Bescht draus, egal. Mir sinn ukomm. Dat ass e Stauséi, wéi der gesitt. Ultra gring oder blo. Wat fir eng Faarf ass d'Waasser? Türkis. Türkis. Türkis Waasser. Riseg Bierger. Gesäit scho cool aus, dat Ganzt. Mir gi lo nach eng Kéier bësse ronderëm an da kucke mer wéi wäit mer kommen an dann trëppele mer erëm zréck. Sou, mir musse lo hei duerch en Tunnel. Anscheinend ass dat den eenzegen Zougang fir dann ronderëm de Séi ze trëppelen. Sketchy! Sketchy. Sou, hei ukomm, do uewen gesäit een dat, risege Waasserfall. Voilà, also fänkt wierklech ganz uewen a kënnt bis erof. Wat sees de Sarah? Top 10 Plaz wou s de jeemools wars? What would you say? Besser wéi Lake Como? Net grad. Net grad, och mat déier Vue? Och krass. Not bad. Ah, elo chille mer e bëssen hei. Sou, mir maachen eis elo op de Réckwee, a well et ass net eise leschte Spot fir haut an et gëtt awer och nach Zäit fir z'iesse gläich. Sou, elo ass et e bësse méi windy, mee mëttlerweil sinn och hei Leit ukomm. Mir waren ultra fréi hei, do war nach keen do, mee do trëppelen der virun eis trëppelen der. Also ech mengen dat wäert sech elo séier fëllen a mir gi elo bei dat nächst. Bon, mol kucken ob do och 100.000 Leit elo wäerte sinn. À voir. Domat der dat och matkrut hutt, mär si virdrun bei déi dote Barrière gefuer a ware mer esou, ah nee, klappt scho net, ok mir kënnen hei net fueren. An dohannen ass e klenge Parking an do hu mer eis gefrot, bon ok, bleiwe mer elo hei stoen. Sinn ech erausgeklommen an hei ass esou eng Hütt an do war ass direkt mer e Monsieur entgéint komm, jo hei däerfs net parken, hei däerfs net parken. Da war ech esou, ok. Mee ech am Fong hat ech, ech wollt just froen, ob ech déi Barrière däerf eropman. A waren se, ja nee, dat ass zou. An hie war esou, ja du muss méi ënne parken. Da war ech esou, ok, ok, cool, ça va, maache mer esou. Voilà, u sech wollt ech hei parken. An elo stinn och hei lauter Leit. Bref, egal, mir stinn e bësse méi do ëm den Eck. Oh, mein Auto krut elo e bësse Gesellschaft. Wo ass hei verstoppt? Zack, do ass en. Sarah, hues de Honger? Ja? Ja. Okay. Mär fuere elo bei e Waasserfall. An där ech gefrot hutt, wéi luede mer eis Saachen? Einfach am Auto oplueden. Mir fueren ëmmer esou vill, dann ass dat och kee Problem. Do ginn och eis Batterië geluede vun der Kamera an halt och Handyen an wann muss sinn och Powerbanks ginn dann do och gelueden. Dat ass ëmmer ganz praktesch. Sou, mir hu lo missen 12 Euro bezuelen, fir hei déi Strooss hei kënnen ze benotzen. Dat ass anscheinend eng alpin Strooss, well et sinn och krass Bierger. Ech weess zwar net, firwat elo déi Strooss hei 12 Euro kascht, well mir hunn och eng éisträichesch Vignette kaf fir 9 Euro iergendeppes fir 10 Deeg. Dofir fannen dat e bëssen, bësse verarscht, mee bon, vläit lount et sech. Ech gesinn och schonn, do sti Leit. Vläit kënne mer hei och eng Foto maachen. Komm, mir bleiwen hei eng Kéier stoen. Da kucke mer eis dat mol un, wat 12 Euro schonn derwäert ass. Ja, okay, et ass net schlecht. Ech huelen erëm alles zeréck. Et ass okay, 12 Euro ass net esou vill. Wéi dir gesitt, fir 12 Euro gesäit een och eppes. Hei ass och grad déck de Car Meet. Do si lauter krass Autoen. Mee bon, mir fuere elo weider, well mir wëlle bei d'Waasserfäll goen. An voilà, mee et ass schonn eng krass Aussiicht hei. Fuere elo weider. Ech mengen déi BMW kréien ech net méi agefaangen. Si ass e bësse méi séier ënnerwee wéi ech. Sou, mir sti lo hei. Dat ass och gutt. Ech weess net ob een dat gesäit, mee meng Bremsen dämpen, well et hei déi ganz Zäit just biergrof geet. Da kënnen déi sech mol e bëssen ofkillen. Weess awer och net ganz genau. Ah, do ass eng Baustell. Ok. Ultra funny, ech hu grad mat den Ukrainer geschwat a si wollt elo dat ech bei hinne matfueren fir e puer Videoen ze maachen wéi se fueren, well si sinn déck Verréckter. Dat heescht si si fueren ultra schnell wahrscheinlech an dofir dovunner wëllen se Videoen. Ech sot awer nee. Et ass zou d'Strooss, dat heescht also also wäert bestëmmt gläich 21 weider goen. Do ass scho reng rout Lut an sou eng Barrière. Ah, okay. An dann 21 geet wahrscheinlech weider. 12 Euro hu mer heifir bezuelt. Ja, an da bleiwe mer hei stoen. Frech. Merci dass de dobäi wars. Am nächste Vlog huele mir dech mat bei e Waasserfall a weisen wéi et ass bei engem Bauer op der Wiss ze campéieren. Also net verpassen a bis geschwënn.